tei gangla bai wngkorok khe chai maya nang khe bang khai. Twi bai chamani tei thokjago ta, hoda rok hwnkhe obono wow, obono gangla bai, gangla bai akran, hwnkhe gangla bai akran songmani kaisa borok hwnkhe nokni borok thokjakbai bangma kisa pai ta, gangla bai akran songwi tongo. Hello guys, hello guys, chwng tini khai mane, tini ang por thanai, norok nugwi manana. Hwnkhe tini khai thanai. Obono nugwi mano do, hwnkhe ang tini borok thangjago nai, hwnkhe satung tungma mang tongo, hwnkhe bono tini borok thangna nang tongkha, norok nugwi mano, obono. Obono tini borok tongkha thangna koi khe bachajak jani, satung bai tong pura, obono. Tini ang khe borok thangna nangjago kha, norok nugwi manana, tei chwng ta khaina thanai, norok nugwi manana, sai mano, sawano nugwi norok naitali. Tabuk khe chwng nongkhorlaijak. Hwnkhe ekdom satung to kwpra no. Hwnkhe satung ekdom kwpra phai phano. Tai se ang hadrwi rok bahai mani kuchuk tong se. Ang kuchuk mai, kuchuk bo tongo. O kobla kongrai ni, kongrai rok wngjak tongo, lungui bo tongo, hwnkhe lungui bo tongo. Totra rok murum murum tongo, haiphano miya horo bithi rok, kusungma bithi rok, luma bithi rok miya horo chajak no. Hwnkhe tini hwnkhe chaya kho, haiphano salo hwnkhe chaliya, hwnkhe teibo mane tungkhlai phaiya hinwi bithi chaliya. Tak salo hwnkhe miya horo hwnkhe teibo bithi bai, tongo bithi chakha, kusungma bithi. Pore tabuk le wngkha ya kho, somdi phai se gari si gari pai ya kho, pura 12ta rok baji khna tabuk le dibor wngkha. Tabuk khai Teliamura bazar o phaikha mataro no phungni mai sa bujak ya tak dibor no hwnkhe puri mui chanani jaga o se swkang ma hapgra kha. Hwnkhe puri mui swkang chai paikha phungni mai sa chaya bwla tak dibor wngkha. Obono bazar guriya sini se tiffin khai khigra nako. Ha, tiffin khai paimani yagulo chwng tabuk yang thanglainai, biyang thanglainai, Teliamura bazar o. Kita, kita koibo? Ai. Hai, hingka, hingka, hai. Oi, sini, oi, sini. Oh, oh, oh. Vlog, vlog khai di po, hingke khai ta ang bo. Bo ta khai di, bo sa khai. Tungmani, tungmani, mar wng tongkha. Sakolom hai se ma tong se. Tungni si sijak liya. Ma, hai se lumui tongo ang. Tini le satung manjak kha, satung ma tong mano. Hai pono ang kisa phone romwi, camera romwi tongna nang nai, satung chaya ko. Lumani hoite kongrai, kong kha kusugwi tongkha ang khe. Moso simi se pai kusung oro phaimani. Ni satung tongma betla mar no tini kha ang luma bari sinai. Miya horo luma bithi bo sakha, hwnkhe kusuma bithi bo sakha. Tabuk khe teibo si tei satung manjak tongo luma bari sinai. Kawaji nugwi kawaji bul dongkho thanda nungna muchung. Dongkhoni jora ba. Papa thentwrwi bangma se. Sina thentwrwi. khe paijak tongo. O dogano se lelai khe. 90 টাকা। ধরো, 10 টাকা। O dogan si lemani nahala. Oro moso rok, jira rok twilai tongo. Taka rang rwlai tongo chwng. Guys, thik ase. Oro simi man pailai gra kha. Tabuk se chwng borok paibai se. Satung khe bo tungma mariya dugo. Moso rok jira rok twilaio ta, hinkhe moso kwthang rok tei momphol rok twina hinwi naigwna, twina manma maya se. Ri dogan di thanglaina naigwna. Ang thanglaina da. Hwnkhe chwng tabuk khai, chwng tabuk se Teliamura bazar ni, Teliamura bazar se thango, hwnkha hwnkhe ekdom satung baswkno tungmani, hwnkha hwnkhe obono Teliamura rogo thangkha chwng, tamo hwnkha khe tangwi thangmani hwnkha khe aswk manwi se paima muriya, hati rok tebo se manwi rok painani tongo, hwnkha khe moso kwthang rok paibaikha, hwnkha khe tei kheno manwi rok tebo tuna se nangkho do, hwnkha khe chwng satung bo kutung sori rok kaisa hamtaiya, hwnkhe ba akai to lumbui se tongo, lumbui bo tongo, hwnkha khe tei lumbui bo tongo, hwnkhe tei totra rok mani totra rumu rumu wngkung kwta, kuchugui rok bo tongo, kuchugui rok, kuchugui bo tongo, lumbui bo tongo, hwnkhe lummani bithi rok bo chaui tongo, haiphano hamya kwta. Tei kisa kisa hambo kisa kisa ko hamsukya tabo hai. Hwnkhe bono hwnkhe chwng abo to lum phano lumya phan ta hinwi tabuk to satung ni jora ekdom satung tungphlamani jora ba kubai tukung hokoi ni ani kosto tongo he ba hwnkhe bono thamsa nang tong hwnkhe ba chwng bazar ni aswk hati se khaijukma muliya hwnkha khe bisi pa paiya hwnkhe ba je mansak tuk je paisak tukha hwnkhe tam tam tukha chwng tak phunukani ekdom philip bai sukha tini manwi manwi philip bai sukha tak tabuk phunuknai to hwnkhe bo nai tongdi. Satung tungmani, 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 marang suka. Fan hwnkhe yang kaisa, yang hwnkhe abo fan tola tei fan khaliya. Oro tongsi hwnkhe yang fan rijak, yang fan rijak, haiphano fan tolaiya. Yang fan rijak, yang fan rijak, yang kisa nobo nango. Haiphano ang khe kwchapjak phano se, hwnkhe abono tabuk hwnkha hwnkhe ano tamo tamo paitokha no tini phunuknai to, chwng tini Teliamura bazar se thango, hwnkhe Teliamura bazar thangphano ang teibo manwi rok painani, tei manwi painani si tongkho hwnkha hwnkhe manwi rok. Pasi mane ayang joto je painani digi je painani nangma digi rok baksa thangsi maliya lengo hwnkhe ba sabo satungo hwnkhe sori rok baksa khamtaiya lumbui tongo hwnkhe tei kongrai rokni kongrai rok tongo ta kuchugui tongo lumbui tongo bithi rok saphano se hamliya kho hwnkhe kisa kisa hambo hwnkhe hamphano tophano mane hamsiya kho ta hwnkhe haiphano se tabuk tungphlamani jora ba hwnkhe lengo hwnkhe ba kisa manwi rok paisa se mamliya hwnkhe no rogo kisa thanani bo nang tongkha lokke paina rok lokke thana nang tongkha ba. Chwng bisi pa paiya khe je paisa khe ko je manwi tukha o je tabuk paituma se bisi khilik paikha ang nokno tak phunukana. Hwnkhe onek khilik khilik manwi mangno tak phunukana. Ma aswk kai khilik bai sukha tini manwi tumani. Khai tabuk phunuk bai kwrana manwi. Ang tamo manwi rok tubui kheno tabuk phunuknai. Tuma tuma manwi tukha phunuk bainai. Tuma tuma tukha le. Tuma tuma tukha le. Kilik kilik manwi. Kilik kilik manwi. Kilik kilik mang. Tei tamo tamo manwi. Khilik khilik manwi tumani nokno ang tak phunuknai do. Aswk khe manwi ma mo thaisa thaisa se bisi khilik, tamo ang tamo tamo manwi tukha. O porong jon se khilik khilik, aswk khe khilik bai o. O porbo khilik mani khilik bai mani ma, dekla ma, dekla ma khilik bai mani. Omo marung sukha khilik bai mani ma. Tamo tamo tukha chwng nokno tabuk jotono manwi kari paibai kwrwna kho. Omo kobo kisa kisa. Aswk khilik kha. Hai joto manwi kari paibai kwrwna kho. Tamo kho. Manwi thai baksa paibo suk se mamuya. Bo je tumani o je tuma se jokhon hilik suka, hilik suka. Tai manwi kwbangma paijakna se tongkho, onek hilik suka pai mamuliya hwnkha hwnkhe hilik mani, hilik mani lengo hwnkhe ba. Guri se maliya, kisa guri kheno ma guri se maliya, hibi hilik suka. Aswk khe se nogo ma thanglai sinai, ulo rok kisa paina phai sino hinwi. Lengkha, guri maliya, aswk khe thalai sinai hinwi ma phailaikha. Hwnkhe tamo tamo manwi tukha, nogo tak tongnai. Obono o je tak tumani o jotono obono hilik paimani ma. Ma, hilik paimani, hilik paimani manwi. Suka, tak nongno phunuknai. Tak sanai. Hwnkhe tei kisa swk manwi de, tei kisa manwi de, yak man tei kisa nokra tei kisa swk manwi tubujakha, tei baksa manwi tubujakha hilik, oro tubujak ya wngkha tei kisa bag rogo da sip sai maliya, ang aswk joto bag se check khai naijakliya, hwnkhe aswk dangkha manwi sai se maliya, tei ani ang manwi bag o da tei kisa swk manwi rok tongo. Na, nokhe swkang khana sai se maliya. O swkang khana hwnkhe ma tongo siro. Manwi bego tei kisa swk manwi rok tei kisa misa tong kho sai maliya. Hwnkhe je oro je tago oro bego tongmani. O emne swkang wngna. Kisa swk rok tongma sai maya ta. Hai phano chwng manwi joto paibo swk maya. Lengkha ta eko je chwng tini oro manwi paimani, je tini oro manwi oro tam tam paikhe nokna ang tabuk kaham khe saya kho. Hwnkhe oro je tini manwi je usuk oro tam tam manwi kha ang kaham khe sinai kho do. Je oro je usuk manwi paiya da, usuk bai no, usuk paikha hwnkhe no ma tei him mane thang gurok maliya, gurok maliya leng suka se nogo thalai kene hinwi phailai paikha ta se. Hwnkhe manwi khe tamo tep se pai hinwi tongkha, abono manwi rok tei kini manwi rok painani kwbangma tongkha, hwnkhe hai phano thang maliya ta, hwnkhe satung jora lep lengo, hwnkhe sori rok kisa hamjakya bwla, hwnkhe jephuru tamo se lengo haiya khe ba, hwnkhe manwi rok kisa twi man bai chiligo, hwnkhe aboni bagwi abono kisa swngwi tini manwi tini tam tam. Hwnkhe ang tabuk norokno tam tam oro tam tam manwi rok tujakha ta nokno phunuknai. Hwnkhe si nogo moso kwthang, berma rok khai tei kisa tongkho, hwnkhe hai phano berma tei kisa tongkho, hai phano berma tuliya. Tongkho tei kisa tongkho ba ulo dete no se kisa loro paisiwanwi chwng hibi hilika pai tei twi se maliya o thok kaisa paimani, omo thok kaisa paimani ang khaina bagwi thok kaisa paimani, obo paima se. Obo se motai hilik tongo, kaisa paikha. Hwnkhe moso kwthang kwrwi kha hinwi moso kwthang 1 kg tukha to. Hwnkhe nok nukha nai ko momphol. Momphol hwnkhe oro thaita, mo thaisa thaisa se bwswk hilik. Hwnkhe ko angul no nukha na. Angul oro 1 kg, obo 1 kg. Hwnkhe teibo tongo. Mo khe to phatwi, ma phatwi pai tongkha. Hwnkhe, obo thaisa thaisa se bwswk hilik bai. Hwnkhe no iko mo khai angul wngkha jak. Kosom jak mo hwnkhe angul kosom jak. Hwnkhe omorok nokno khulogwi phunukgana. Aro se 1200 dangkha mo, 1200 dangkha, 1220 taka dangkha, 1210 taka dangkha, pogwi thangkha, do nong tak phunukgana. Oro manwi phunuk paikha. O hai rokno painani, phiya emne tai waisa paikhe, waisa paikhe tai mili mili paina nangya do, nong ang tak phunukgana. Waisa paikhe tai manwi paina nangya, obo hai khe paikha hwnkhe. Chini obo hai pai thangbai kha hwnkhe chwng thokmui, thokmui rok songna hwnkhe to nango haiya do bai kheno nukha na. Oro simi se, oro simi se thangkha na, oro 1 kg, hwnkhe oro 1 kg phu. Mokho moso gura ta, moso gura packet. Chwng obo hai khe mung paijago, hwnkhe tei kisisa bara kwrwi kha, hwnkhe bono chwng abo to pai tonkha ta paiya chini. Tei kisa bara kwrwi kha, pai pai no tongkha ta, aboni bagwi no chwng omtwrok paina hino thangwi paio. Hwnkhe naidi oro se 1 kg, hwnkhe mo 1 kg wngkha to, jira gura packet ta, hwnkhe mo hwnkhe to, moso gura, hwnkhe omtwrok thokmui tok khabio khe, aboni bagwi no oro simi se omtwrok pai thangkha hinwi no paina thango, hwnkhe chwng oro simi se wngkha 1200, 1220 taka dangkha mo pogwi se thangkha. Tophano aswk dangkha mo tobo 1000 laio tei kisa. Hwnkhe oro simi aswk nango. Hwnkhe obono nang si tongo hwnkhe ba. Hwnkhe obono hwnkhe mo hai khe paikha hwnkhe doi paina nangya khe eba omo bagwi no chwng obo hai khe paijago obo hai jira packet kwbangma paijago oro 1 kg hwnkhe moso gura 1 kg obo hai khe paijago. Hwnkhe no moda moda chawano hwnkhe agi chwng obo hai khe paimani khe pai, pai tongkha abo tei kisa tongkha ta abono abo tini chwng obo pai tongna nangya doba hwnkhe painai. Obono oro simi se 2 kg. Hwnkhe hilik mani. Misti rok paina ma thango. Abono. Chanani uno bisi habu ta sinogo hwnkhe, sinogo hwnkhe cha thini bisi habu tamo khe jekunu mwkhwtwng hinbo mwkothok hinbo jekunu paina nango. Habi tei bo paina se nang tongkha bahai ya ba. Abono kisa ma sanai angur, angur kosom rok. Angur kosom se balokha. Oro simi se 1 kg. Hwnkhe chwng le bisi hilik manwi rok twi maya ba, bisi hilik manwi rok twi maya, aswk khe hilik bai mani. Hwnkhe obo se do, oro se motom phai tongkha nai. 1 kg, hwnkhe jeera packet 1 kg, moso gura 1 kg, hwnkhe moso gura 1 kg, hwnkhe angur kosom 1 kg, hwnkhe bwswk hilik oro no. Hwnkhe, nang tak tei phunukgano, hwnkhe iko bo 1 kg angur, hwnkhe angur kuphur jak. Mole ekdom kwtwi kwtwi wngnai, tamo to kormo kormo wngwi tongo. Mo ekdom kwtwi kwtwi wngnai. Obo 150 taka dam, mo 130 taka dam, bwswk kg o. Wngkha phunukgani, wow. ये देखो, ये देखो। Mojong kormo, kwtwi kormo kormo kwtwi kwtwi no. Ang no kwtwi kwtwi se hamjak sugo ang. Wow. Wow. La la la. Chagana, kaisa. Ekdom kwtwi kwtwi. Kisa mai tong tongkha na. Ang de. Roma song de na. Ma. Nango bokong twi tong. Wow, tong mukha. Oro 1 kg. Mo ekdom kwtwi kwtwi jatko kormo kormo nukha na, jephuru phano mo hai kormo kormo hwnkhe kwtwi kwtwi wngsugo. Tagya kho. Hagra rok chai tongo. Mas mo ni tini hagra. Hwnkhe nok nukha na. Obo ekdom kuphur. Hai wngkha obo hwnkhe, obo hwnkhe angul kwchak jat. Obo angul kwchak jat hinkhe moto kuphur jat norok nukha na. Hor 1 kg mo 1 kg kuphur jat, angul kuphur jat bai wngkha kosom jat 1 kg, 1 kg aro 2 kg angul simi se. Hwnkhe obono hwnkhe nok nukha na, hwnkhe nok nukha na momphol, momphol kotor kotor mansi do ang nong ta phunukgani. O, khulok bai nang. Yang kinari no khulok masa yang khulok sini. Keroi ete nong ta phunukgani to. Ang momphol, momphol simi se thaitham ta khulok phunukgani. Iko sini momphol bai mani nok nukha na. Thaitham. O thaitham bai se, thaitham bo se, 300, 300, 300 laio. Hwnkhe 300 laio, hai phano ma tei kisa swk khaikha, tei kisa swk khaikha na. Hwnkhe nok nukha na oro 300, agwi o momphol, momphol thaisa thainwi thaitham bo se 300, 300 laio. Hai phano 300 lai phano 310 taka da, mo bwswk tei kisa khaikha, khaikha siro. Hwnkhe obono nok nukha na, sini 300, sini tini ni momphol, momphol thaitham. Nok nukha na bwswk hilik hilik o jaga se. Hwnkhe obono momphol bo, mo momphol thaisa se bwswk hilik bai, oh my God. Obo norok nuk mankha na, hwnkhe momphol bo thaitham paitokha. Momphol rok bo chaya balukha hinwi no. Momphol chaya balukha hinwi tabuk to tungphla man jora ble, fridge o di thanda khe chakha ang bwswk. Chwngkho momphol no ang kuchungo thokjaya. Momphol no ang fridge o thanda khe rijak hwnkhe se thokjago. Governor nok nukha na, Governor. Chini tini ni manwi, chini tini manwi aswk khe hilik ka chwng twi si maliya. Aswk khe tei kuni manwi rok painai nangkha, haiphano chwng pai maliya ta, ulo pai sinai ta. Aswk khe hilik mani, aswk khe ma phaikha. Aswk khe hilik ka. Governor chini tini ni manwi songno hwnkhe, tei baksa manwi paima muliya, hwnkhe ulo chwng kisa manwi painai, ulo kisa pai sinai, obo subai chwng hilik aswk khe phaima paikha. Ulo tei baksa manwi tei se painani tongkho, hwnkhe tei baksa manwi rok painani tongkha, ulo pai sinai, hwnkhe aswk bai se hiligwi ma phailai paikha, hwnkhe ba obo hiliknai no haiya do ba, hwnkhe bono aswk jora nung sina bo chini tini ni bazar ni manwi rok nung mankha na, hwnkhe bono tong sini bai. Bono to bahanang kuda thos thos ya. Kiba alu rok bai, kiba mohai thalik rok bai, thalik mui song chajaknai ja, obo thalik mui song chajaknai suku. Songwi tongo, ang bo thepung mui bo songjak tongo. Bono tai tokti rok bo tongo mui, bono wow, bono sino omo bo. Tini markhan thoknai. Eko sinong ni mui, nong tabuk no mui mungkha, hwnkhe tei mui bo tongo, hwnkhe eko yang tei tamui tong, omo hwnkhe thepung mui, wow, omo thepung mui bo markhe no somjak ni mui markhe rok sok sukha thok sukha. Thabolong rok bai, hwnkhe thabolong rok bai, hwnkhe haiphano huda bo thok ano kwtal kwtal hwnkhe ba. Bwswkang sobai bai, bwswkang sobai bai, sejana bwthai kwtal kwtal, bwtwi kisa masa man thok sukha, hwnkhe bono chwng tini kisa tei kisa tongmani no khagwi tubui bwtwi chana mono tabuk kwtal kwtal bwtwi khaisani markhe thok sugo, kwcham khe thokya kwtal kwtal khe bwtwi markhe thogo. Khe mono chagra nakho, hwnkhe ang rawi na baikha, hwnkhe moto fridge o tonwi thanda khaijak bwla, fridge o tonwi, fridge o hosa tonwi, fridge o hosa tonwi thanda khai tonwijak obo, hwnkhe obono hwnkhe tabuk khe mono chagra nakho, kono rawi na baikha, nong mankha na, wow, markhe thoknai. Tong. Tak chagra nakho bono. Tak thanda wngjak chagra nakho. Tabuk khai, tabuk tisa sachingo, sachingo khai, sachingo chakha, momphol khaksa, sachingo momphol khaksa thanda khe chakha do, hwnkhe tabuk tisa chanani hinwi eko, tabuk tisa chanani hinwi mo khe tei khaksa twi phai pha momphol, mobo fridge o dajak thanda khlai, hwnkhe chana muchungmani thogo hinwi thanda eko chamis bai se, chamis bai se obo hai khlai ma cha siwi naharwi ekhagwi. Tabuk khe yang chanani bagwi eko jotono rawi na baikha. Chana bagwi jotono rawi na baikha, nok nung mankha na hwnkhe ekdom wow, hwnkhe nok nung mankha na ekdom kwbangma. Hwnkhe chwng tabuk obo, chwng tabuk jono kaisa kaisa, kaisa kaisa pasta, jono kaisa kaisa pasta chalai khigra nako, hwnkha hwnkhe bono momo ekdom thanda, ekdom thanda wngjak, ekdom colour bo nok nukha na, ekdom kwtwi wng tongo, kisa wak, kisa chamis bai wngkha, wngkha chamani ta, chamis bai kisa nahar chamani, ekdom kwtwi thok sugo.